nigo barenge koyakwana yasomo yego yo molituko lya Jumamosi ekero gyokolitaya ku Murandia Francis Ondie Kirakamba kurwase kanisa ya Baptist Convention of Kenya asensemo ya kigati imeye bunge ya Nyaribari chache na twensi otokwiranĩria station yetu ng'ambi ya mono eyabeire koleta omuyigo yase jirengiya na inde yakorire mireme ya tunashukuru na inde yabeire gotosire binte binge kiagera ntware kumanya mangana amange kusento konyara kumanya mangana amange onyataji station chetu otokwiranĩria ng'ambi ya mono station abana libonsi baro abakorie miremo na site ya station yitegenderere isiko ya ime ya gusi na isiko ya gusi ase gombi ya mono tigamos niwe na igo familia ira nembi ya mono Ensoko TV nere Ensoko yeito uyu no Mulise Charles uko ogokeire Ensoko TV ngakitoate muko hoye bia mono aya asante boigo nigo bairanere tibu yago chiase abararia be Ensoko TV amona bakorie gasi bonsi ase gasi ngiya eyo bagenderete gokora bia mono ase Ensoko TV nabageni barenga somo yigo bwetu kuri harero tukubaira ng'ambi ya mono Kenya saba seseni mwacha sengi jongo sareke umuyiga bumugaka uyotari okole menga se mission Kenya samo sesenere tuaroringa menya sanga ganga mutumika se miake ya yons obeiro yugo semyo konene obeiro yu bo komenta abantu abanke ababera barayibagusi nabagono naba missionary babera bakona chize chisuko wetera soko bokwaye na inche kurenga sang'ambi ya mono aseri tukeri ase bali bonse mwacho somo yigo tija saba seni ne timu ya Ensoko TV bia mono saba seni ingo ripoteria Ensoko TV kurwa sensemo ya kigati imeye bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane.